Tawg sib sub ntsha os. Lwm txog vim khawv yees sib khawv ywg, lwm txog vim sub hniav ntas sub hniav tiag. Yuav mus ua qoob ua loo tom ntej tod. Xyoo laug tas xyoo tshiab tawm tuaj, yuav lwm mus rau hnub xyoo hli kawg, mus rau zaj paj rov lawm zaj ze, mus rau zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis tov, mus ua qoob ua loo tom ntej tod. Tsis pub hmab daws tes, tsis pub hlua daws taw, yuav lwm txog vim dab vim npog, vim xwb cas xwb hleb chaw, yuav vim txog vim ntoo ntau tus tswv ntoo tuag, yuav vim lwm txog tus vim ntoo ntau tswv ntoo tuag. Tau pem no mas. Ib lwm na. Txhob ntau tau ib phom xwb. Tuaj tom ntug, tuaj tom ntug tau ib phom. Sab nrad. Nyob sab nrad, nyob nrad tib tuaj. Tua ze rau. No ces peb yuav nqa cov no pov tseg.